Hinapod man ni US President Donald Trump na American territory ang Strait of Hormuz. Mantang nagpapalagos pa ang intensyon asin na enkwentro sa pagultanan man kang Estados Unidos asin man Iran. Sa sarong campaign event sa South Carolina, sinaysay ni Trump na pinagkukonsiderar na subot niyang teritoryo kang Amerika ang strategic waterway huliman sa blockade na ipinagpautob kang Washington kontra man sa mga barko na ibang koneksyon sa Iran. Liwat na binanggit ni Trump ang posibilidad ng kadungangang aksyong militar kontra man sa Iran mantang nagtinadain ang uusad ang mag-espersos na makakuha ng sarong kasunduan na pangkatuninungan. Ang Strait of Hormuz na nasa pagultanan kang Iran asin Oman ang saro sa pinakaimportanteng ruta kan krudo sa Kinabana. Pigkakarkuluman na sa ikalamang parte kang global seaborne oil supply ang kumo na nag-aagi digdi. Sa nasampitan ng campaign event, sinuportaran ni Trump ang kandidatura ni Senator Darlene Graham na nagdadalagan na tanging permanente punana ang pwesto sa Senado na nawalat makalisang namaram ang sa iyang tugang na si Lindsey Graham sa hudyat kan sa iyang talumpati. Nagpakonsuelo pa si Trump mapadawit man sa posibilidad na liwat na pambobomba sa nasyon ni Iran.